Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ta reyliangmei khou gay khang thuanc riu, phauhmei ruina thuanc riu e. Asei tuang special interview khang aniu guay khang special sw hakmei guest guanglouna bam the aniu guay tuang studio khou. Ruangmei zat tuang pediatrician Doctor Namganglung Golmei meic guayna ariu cham khou tuang tin kamei kaganv rey palouna nimei tuang studio khou guangloumei khang tadaina thuanc ku the. Kumna doctor khou thalou reyliang nimei tuang question hei thu, doctor ruina tuang nang zanc tei ni introduce swlou dat kham tho, kumna family nang kaipui nai sai tho, kumna salou pu tho, kumna mathang mathang details swna tuang introduction ta kum tiilou pu tho. Thuanc ku ding the. Ai tei asei khou receive swloumei zau privilege khat de khang kan ni. Azanc thu Doctor Namganglung Golmei kaw e, ai Kakhulongmei e. Ama zat ruina Luanglei Golmei kaw e, Chingkhammei ru e ama ruina. Apa ruina la bai ka the, papa thu kazanc ruina Gora Golmei kaw e. Apa ta kum Kakhulongmei the, kum Kakhulong kum lungc gang de anu thu. Apa ganv khou na kum Kakhulong hei Paona Bazar khou lungc gang bam dem the. Apeina samei tuang in thu Bishnupur karuh na thu rui thu hung gang dem e, kairuang zanc thu chapchamei thu ai ningtow ngam mak khe, apei kanu khe la bai zay ka tuang thu. Ataw taw swna zam family nai the, ai anow zat ruina Beautyna Kamsuanmei ru e. Kamei khe Kakhulongmei ru de. Ana kanei nai the, ana gandaihmei na taw class 9 cham bam e, galaumei na class 1 cham bam e. Zam schooling ni, zam schooling thu kum Don Bosco khou class 5 phou chamlou e, Don Bosco Langjing khou. Ai tang khou thu class 6 khou na Sainik School khou kai ama ruina sarouna khou competitive exam tha rana coaching talou du e, khou ka ningtow de, kamei rana tan ta gang ta gang na khou Checkon zam mei a khou tei khou school pu tun tei coaching swlou duna, hei tang khou sangayna kum Sainik School khou phangtow duna, class 6 khou na class 12 phou thu Sainik School khou kum zam education complete sw ku the. Hei tang khou 12 tang khou ai Chandigarh khou DAV College khou tingkum kha BSc chamlou du e. Hei dam cham chamna ai graduation MBBS khang ken prepare swna ai hwnalou duna ai parkha luaina gang dammei ganv khou tei MBBS entrance tha rana khou tei ken sangayna kum first attempt khou tei kum phangtowna kum RIMS khou chamtow the. Kum RIMS khou kum 2000 MBBS luaina intern swna housemanship phou kum 2006 phou ai RIMS khou bam the. 2006 khou na ai state zam medical directorate na thu rui kawmei state zam doctor zam exam tei khou tei ken sangayna phangtow duna medical officer swna Mayang Imphal khou bu charuk dou talou du e. Hei taanv nang bam tei RIMS khou kai pediatric zam senior resident, registrar sa hei kan ta khou tei post kawna lamna hei swmei ganv khou tei hei zam director FEMA tei bammei ganv khou tei kamei na zalouna ST zam khang quota tiilou duna khou tei sangayna khou tei thalou duna khou tei ST quota khou tei phangtow duna pediatric khou tei khou tei bam bammei asei phou kum bam bam tun the. Taw taw swna ai associate professor zam bam tu kudang bam the taw e. Thuanc ku hak the doctor ruina introduce ni sw chuina swlou kana mathang mathang ni sa kailou kan the kumna ataw thi thu, doctor hei MBBS tabui tingkum khou tha pat kan dung cho kumna laki pediatric tuang journey khou hei ni kahawna gut kamei tuang pary tei ni tina salou pu tho. MBBS ai na chamthau kamei ruina 1998 khou chamthau khou ne, RIMS Imphal khou kum chamthau khou de ai thu 1998 khou kum chamthau kamei na 2003 khou luisin the. Kumna intern swna lamna continue swna state service khou matek kakulou duna pediatric khou registrar swna khou tei 2007 khou gu tem e. Service candidate swna tu gulei the kumna MD pediatric swna thu 2011 khou entrance khou tei entrance tha de khou tei kum clear sw rana khou tei MD chamthau rana 2014 khou MD lui tem the. Hei tang khou na tu kum RIMS pu tun tu kum service tu kum continue kum hei taanv taanv zutna kum MD ke kum kai zut ke tun the. Pediatric alau tuang doctor swmei hei kahaw chakna sw tuang ni namei sei tha hei tei ni salou kham tabui thiak gut kan tuang cho twmei tei ni mi tuang line khou. MBBS chamluaina anu intern swmei ganv khou, bu kasa kasa kum department hei sw kumna touch sw ngam e. Kum sw gangmei ganv khou, aina lou chu ngui kamei hei pediatric khou ngui kamei maram thu ganv khou, national nunc tei gayna pure sw e kanu nunc thu, kakiu sw thay mak ge, kamei thu kanu gay fake sw thay mak ge, nau themei lammei sw thay mak ge, kanu thu nau chang ni sai tu nau e ut le, nungai pari sa tu kanu thu naumei ta tina gay pari, nui pari lam pari swmei ta hei tei gayna nungai kumna, zaumei lammei kanu ken, swmei kanu ken gayna convenience swmei tu. Aina khang, akhang de personal experience de. Kalen kang khou, medicine ta bammei ganv khou, BP zauna khou, examine swmei ganv khou, kapung tingna kahu gaymei nunc tei khou taran dui kara sinna la, hei tei gayna inconvenience sw e. Galau nunc thu kaba khou namsi mak ge, sintau khou gayna nai de, khou khou karang mak ge, hei zam khenamei ni kum mei ru khou, national ta kum theng khou na kum na kum zeng ganv khou tuang ta kumna personal liking samei tei ni kum cham bam khou na kum nai khou tei pediatric ta, kumna de. Doctor hei alau nunc ta zian chakna, ti se sw bammei za e kumna mathangc tuang kei da di khou, basic sw hakmei kaganv kaganv khou kum nau tatna bammei khurumei ni cold flu hei, tabui thek prevent sw khang tha kumna antibiotics tii makmei ni, baihmei solution ni nai dai twmei ta salou. Gayna maruaimei question e tawmei tei. Puipu nunc swmei na galau na taw e first time mother nunc na gayna than twmei question e taw, gayna relevant sw e tawmei question khang tei. Thungc ku tei thanloumei zam tei. Specially kai thay nimei na taw e khurumei samei e kaina cold flu samei. Usually most of the time virus na sw tem de. Heikumna kaina tha bammei, akhat fever khou swrap khou rui sa antibiotic zam samei hei e mentality gayna lanmei khat le. Infection samei thu virus le bacteria le commonly sw tanmei the. Hei khou khurumei thu more than 90% thu virus na sw tem de. Kumna virus khou thu kamei thu antiviral tha ni tem de. Ena chu khou thu bacteria khou ta antibiotic thang de. Kumna antibiotic na viral khou mari sw mak mak ge. Kumna viral thu kazam natural course de taw e, example daichui kamei thu covid ganv khou ta kaina thay bammei de, covid kem virus mak, chu karik khat de. Khou ta kaina antibiotic tuna mak ge. Kazam natural course usually 10 to 14 days panung kamei thu kazam phase tei gang lana kazam self recovery gang na pung de. Hei karak khou kaina sw nimei e symptomatic management na de. Symptomatic samei thu laihou gang ni sai thu paracetamol ti tu rou kha. Fever swna dehydrate sw ta ni kumna dui saruk ti gan mak kha. Kumna ORS ti zang katu bam sa bam tei kapum chang tei dui nap chu prou kha. At the most kai nunc na ti bammei vitamin C, na immune boost swna ni, especially respiratory infection nunc tei boost swmei zam. Hei gayna important lou chu ka, ingredient khat le kumna vitamin C kummei supplement swmei namna antibiotic zam kathau tu sw mak mak ge. Only few conditions khou na de kaina antibiotic thu mei fever tei gayna kau kha. Heikumna gangmei gang khou neih khat neih khat khang fever tei kau khe kau khe kumna sana zam condition na serious sw kei khe khe kha. Virus zam tu kum nau sang gam khang fever zam chang de katina han kei khe khe pin de kumna sana ke kazam general improvement de gam pin de. Bacteria zam thu fever de kau khe kau gam tina sana neih khat neih khat sung khe sung khe gu puni e. Hei tei khenamei khang thu pediatrician khat ta tana ro kum pharmacy gu lana pharmacy khou na antibiotic lumei thu sw rou reu. At the most taw e fever zam kumna taw e ORS le. Heikumna vitamin C taw e limsi swna kang bammei tu ni heikumna nunc ta gay thu kum nung ngam pin de antibiotic na thu tu rou reu hei appeal sw rou na mei chumna khou. Cham hakmei leina bam khwan sini ni. Ti se sw rap rapmei hei hei meic guayna rui ni thaylou nuhmei e kumna mathangc ta kei dangmei swna taw doctor rui sa kamei kumna first time mother nunc guay thu thay makmei ni nai bam khwan e. Aniu guay na nunc ta pu ti zang tana katuang cap hei ni ham palou kani thei mathangc nau ta kang ki next month kummei flu kummei tabui nau ta kabung swmei sw ta kana ti zang da rap bammei hei. Hei e tabui thiak swna khalak ham palou kani thei, asalou nuh bo ngal hei tei ni salou kham. Usually, pu khat tei ham bak kari sai thu antibiotic kanu khou maru na dry powder swna gangmei pu nunc kasak nai e. Hei nunc ta kaina reconstitute duilouna kakaina kasek kummei pu nunc thu usually mi nunc 7 days mei nunc khou kai sinsw khang de ta. 7 days kazam stability zam rate de 7 days maximum 5 to 7 days de. Hei tang khou thu kamei use swmei sai thu discard sw the. Otherwise baihmei nunc pre-fill swna gangmei nunc akaina ready made ham prap zangmei nunc thu usually kazam kazam preparation base khou nai the. Bottle khou tei gay ta kum irou khou tum de. Bu khat heng kari sai thu pu tei discard sw tho twna general rong sw tu prescription tu hei zu puni zam common the ya. Baihmei specific swna color chamber khou gangmei nai, kasa nunc na plain bottle khou gang nai, kasa nunc na amber color light protective swmei nunc nai, heikumhmei nunc na stability kanei swmei khou temperature, kalen kang khou na pu nunc tei gay tu stable sw mak ge, ram tu kazam pu zam specific temperature tei hei tei maintain sw mani kazam kathau tei maan e, heikumna hamhmei na namna kazam temperature storage ken tei na maru e, heikumna pu nunc tei kazam usually kazam instruction karung khou naimei tei hei tei follow sw tem tei hei khou basic swna general swna antibiotic tu 5 to 7 days heng kari sai tu dui kakaimei pu nunc tei tu discard sw tem the, heikumna general swna bu kha tang kari sai tu gay tu kum discard sw twna kazam specific na chu khou tei pu khou tei kum i katuang tei hei tei na zauc rau tho advice tei. Mathangc ta kei damei swna ni pediatrician akhat swna, nau tatmei na nunc hei akupmei category khou cho na nunc hei ni nau tatmei na nunc suan kapum suanmei na nunc nai gay na ni akupmei na nunc cho kumna tabui thek prevent sw khang da kummei suan kasuan kanau simei nunc guay hei ti salou. Nau tanmei na samei hei average swna na hei zu nunc kamei kazam immunity hei building stage khou tei kamei thu na khat lana kazam gandai kazam immunity level tang khang hei may take up to 7 years phou kaganv gu le. Kumna 7 years tangmei phou tu na gayna nau khou tu pin de. On an average India zam swna India na mak ge tau US zam study ma tu na tingkum kha khou na khatna khurumei tau i cham chammei nang kara than kamei cold samei tei every alternate month kum swnu de twna ni kum sa tingkum kha khou six time kum swnu de. Kum tuang tu hei sw kutumei samei hei hei ti tu average de kumna hei nang chang na sw heng kari sai thu or some condition kasan hei antibiotic tingsangna tumei sa nuhmei antibiotic injection swna kapmei sa kazam leina gay makmei sw takna kaina ram kan khou thukmei deep seated abscess samei na heikummei tei hanzin hanzinna sw damei namei sai thu kating kum le kazam weight le chana makmei heikummei associated nai sai thu kaina immune deficiency zam condition hei tei suspect sw khang nai e. Maruina primary immune deficiency twna condition kasa nai e. Kaina tau hei immune hei zaro kum kang khou thay pou sam kang khou HIV kanu swmei ganv khou i nang cho kaina AIDS kam kang khou zam immune kaina suan kaina infection pang kang dam kumna nasanna khou thu kumna infection mak lana kapui bunglung khou na kazam immunity zam saruk gatna patmei nunc kasan hei hei nunc zam tawmei sai ta kara sa kamei zam ta warning sign gang kari sai thu kaina special test kasan hei kai zam immunoglobulin panel kanu kummei zau khang kazam CBC kanu zam blood report zam atung in ni kummei zau khang kasan nai puni namei sai thu otherwise galau samei thu immune build up sw bam ganv tei kumna common swmei infection kana hanchen chenna lamei hei ru khou school tanna school kapamei khou na leinangmei heikumna taw kan thu na diaper kari sai ta khou ta thay kari sai thu play school khou durou the, play school khou nu ke kum khurumei na khat le kum dungcham kari sai thu ka khatna khou dungcham kari leinang na tan the. Kum gay kamei sa mak khou hapta ka gayna kum nau tana durou dari sai thu kum nauna gang da hei katup bammei khatna sai thu immune build up sw dam de kamei na infection phang bam nunc kam tei hei zumei na hei twna kazam antibody form sw lana future khang prevent sw bam dam de. Kumna ai kara sa kamei condition namna hei nunc tei sai thu lam thu dokmei kai mak ge akaina chaksin namei na khou khuru kari sai thu nasanna tei na baihmei le tikuru rou mak kha kamei na tu bammei chamas kamei na zam bammei glass nunc tei share sw mak kha mask lulou kha hand wash sw katuplou kha hei zam lesson na kaina thaichui kamei kai COVID ganv khou sw kamei nunc tei ni hei chapchana hei zumna follow sw kari sai thu hei taw infection taw na katup bammei na nunc kan ni up to certain extent hei prevent swmei zam gayna kara puni hei. Na mathangc ta kei da khou hei fever sw tat lang kani thei zaymei tuang thiak ke kakhat gang tuang ni hei tei tabui sw tina chok na tabui thiak prevention hei ni tabui thiak sw khang cho tei ni salou. Kummei taw hei febrile seizure condition na e nasanna nunc khou febrile zam na kapum changmei seizure zam na kazang zaymei tei hei chapchana tukummei na nunc na kapum changna kazang zay puni bo samei hei chapchana kaina predict sw ngam mak ge. Hei usually genetic khou kan predict ni lang sw nai e kazam risk factor nai e. Example sw sam khang kapui kapu themei kang khou kazang zay kari sai thu nasanna khou zaymei zam risk kau hei ne kakai khou epilepsy leina nai kamei heikummei nunc khou sw kari sai thu risk kau hei ne. Heikumna temperature tei gayna duration gayna short duration khou tei fever spike gayna ku bu nunc ta, hei nunc twna gay thu risk kau hei ne kanu fever sw bammei. Hei khou fever sw pum seizure sw puni samei thu mak ge. Hei usually ai taw bak ta identify sw ngammei, kazam chap chamei cause samei thay ngammei khou taw ai kara sa kamei risk factor nunc ta family khou kummei nai kari sai thu, hei kummei nunc na risk kau hei ne kanu nunc na. Hei kumna fever khou sw kari sai thu first aid swna ai thu patient nunc khou lam khou satan ta mei nunc de, na daimei phou thu paracetamol khat thu kai bam lou tan tan do. Hei kumna fever samei lou khwan zimang tinzin thay twna mei kumna pharmacy hanmei hanmei thaymei paracetamol ta lou tan tan tem de. Kapum chang kari sai thu paracetamol tizanglou o, kumna kanei swmei na sponging swmei tei. Kaleng kang thu duichumei thunna napmei thu kai mak ge. Hei khou tingsei kang khou thu duichumei thunlou re. Lukewarm. Akai zam idea thu fever tei normal khou phungc gang o sa pa de, na sana de ti kadun le sa pa de. Churang de rei sa kadun da puni, khou kadun da puni, hei na temperature kazam core temperature, karung zam temperature shoot up sw da puni, hei twna kazang zam zam risk kau da puni. Kumna normal temperature khou phungc gang khang dui tina lungklung gumbai de kum swrou o. Kumna example swna taw hei gayna thengna kate taw hei kazang zay twna na sana tei pam lana brake pa, drum pa pa lupmei nai the, hei tei gayna danger hei tei risky e. Kazang khou zay kari sai thu akaina first aid thaynamei khou na sana tei pam thau rou re. Tiziplou rana, tizipna tizip danglou na thu zatna thu ni baina thu ni. Akai zam hei swmei gang khou risk thu daicsuimei tabui chou samei kang khou kai zam mei mung khou nai bammei pochei nunc, tu bammei pochei namei sai thu kaimei tei e patan tan bam den de. Hei nunc tei puan chang khou gun mak khang, akai zam food pipe le kai zam puan chang le kum hu thei kum bam den de. Hei kumna kaina gyan ta mak kang khou kai zam uvula twna nai kamei na direct swna tu zangmei pochei nunc na theina katun kai khang, tu zangmei nunc na puan chang gang khang. Hei tei kazang zaymei gang thu hei zam kathau tei mak ge. Hei kum tuang thu tu zang kamei pochei nunc namei zay mei tei nunc tei mei puan chang khou gutmei zam risk kau e. Hei khou tei sw kari sai thu emergency swna sudden respiratory arrest swna thei bo thei puni. Karamei seizure thu kum makhanna swrou duna kai thu han bam ngam nung da de. Hei khou hei chang khou gu kari sai twna hei twna hei theimei zam maram khou pui nu e. Kanei swmei khou na parents nunc khou ti thaylou nimei khou kamuang pa chamas kummei, kolong kummei kathaumei tei hei tei swrou re, hei tei gayna danger e, ai taw sa kamei tei de. Hei zaymei gang khou mei pum zam hei zu tan bo sam gang kathau bammei kolom ni, pencil ni, chamas ni hei bo ngian tak lana hei puan chang khou gutmei zam risk na hei twna theimei zam maram bo hei nu e twna. At the most kabari kanu git mak khang rumal kummei roll sw rana katin khou na kathau khou lou khang, na ban kanu git git khang swrou re. Mei ban bo git ni ngian takmei zam risk na hei kumna nuhmei khang side khou swrou rana hei pam thau mak rana hei katei nunc tei kaimei nunc kumna katin na ta sw rana pakhat nang e kazang zaymei tei gay tu kum most of the time karana han kana pung de. Akaina prevent sw nimei tu kapu mak khang mei dang khou nai ta mei dang khou tei gulou mak khang dui dang nai ta kapi tei dui ba lup mak khang nai twna cheksinlou kumna de. Thuanc ku hak the doctor ruina kage naimei tei ni sa chuina salou details swna saloumei khang ta kumna mathangc ta kei damei khou hei na nunc tuang vaccination hei ni tabui tabui vaccination hei tii khang cho tabui tingkum tuang doctor ruina na tuang details tei kum salou pu tho. Vaccine taw hei kai nunc taw hei thay bammei government zam akhat nai e, kumna akhat lana Indian Academy of Pediatrics zam vaccine schedule nai e, makhan kanei swna nai e taw hei. Hei zu mana kaguayna kaina RIMS kanu khou government hospital khou follow sw bammei thu government zam national immunization schedule twna hei tei follow sw e. Lanai nunc kumna usually Indian Academy of Pediatrics nunc twna hei tei follow sw e. More or less kanei mana kum chamla ra tei ngam de hei zu mana katina difference samei khou government na tingam bammei vaccine kasak nai hei tei taw IAP khou so lanai swna kaina luna kum kam nu e. Taw lanai zam swna sam kang khou kaman tu gayna khena ding the. Taw hei pom parammei kang khou kaina kapmei pu hei BCG re, polio re, hepatitis B tu hei kap khou the. Hei nunc tu government na tu rei kum free bang phang gam de kum private kum sen la nam kei khou tu. Bu khou makhai khou na kap thaumei pu nunc de. Lanai khou kapmei re, government khou kap kang khou hei khenamei samei nising 7 to 8,000 tu khenai twna. Lanai khou nang taw kap gam, kap gam kari sai tu taw hei pu makhan charuk tei kanu guayna advertise sw e, taw hei, heina painless leihou gang makmei, nasana kap makmei twna ni. Ei tu more of an advertising strategy ran de, injection gil lana swmei tu mak ge. Fever zam chang katina han keymei, kummei zam study tu kasak nai, hei khou more or less gayna khena thuy twna mei. Khena bammei tu common di de, 7500 sang tu gayna dai kamei amount the kumna, azam advice tu, taw tii bammei vaccine nunc kam tei government bam kan tii ngam de. Government khou tii bammei vaccine khatna de taw hei, pneumonia zam taw hei, pneumococcal vaccine twna PCV khatna e. Hei twna government zam pa kap mak ge baihmei thu more or less kum tii ngam de, kumna taw pneumococcal vaccine twna extra swna kum tii kap pa tu hei pneumonia sw tanmei karik khat le, hei ding ngak thou pa khang twna kum, lam sw khou lanai khou kap nuh de, hei tu kaman chingnei dawmei a khou kum nuh pun de, hei ta tu ngana kap mak ching pungu tau tu safe tow pun de. State ganv sa khou tu hei taw PCV samei kum free kum kapmei nai the taw, kaganv kasa bam ki hei tu kum Manipur kum khang pung the ning e. Kumna hei gangmei phau tu ai taw na sa kumna, bu khou makhai khou, bu nei makhai khou, bu thum makhai khou, hei government kum kap nuh de. Namei sa tu ching snei phay pu, ching snei phay pu, ching snei phay pu. Ei bu thum khou kap khang kari sa tu amount gayna dai hak pun de na ni. Kumna, advice tan tan de, zu mana ta, government khou phang nunc ta kaplou tu, phangmei nunc twna lanai swna kum kap tu. Kumna financially gain hei twna gayna help sw puni. Mathangc khou ruina ni, na nunc khou hei, nauh tatmei, alau stage khou nauh tatmei leina sa khang the tabui tabui tha kum nga liki allergy sw tatmei na nunc e doctor khou kasek kum phung kang allergy sw tat nei samei kum swmei nai ge ni. Hei ta tabui tabui allergies nai bo kum nga liki katuang precaution tabui tabui nai bo twna salou. Taw allergy, taw hei developing nation akai nunc taw India ke kum ching mak tan the. Taw hei urbanization gang kum bam na deforestation gang gay, kate allergy zam sa ke. Nei khat nei khat kum hei ke thau tan the. Ai ken taw hei pediatric allergy and asthma zam kan course kum talou du na ni. Na detail khou tu gay ta kum ta na nu international conference kanu phou gayna kazauhna nam da. Kum online chatting kanu kum nunc phou class kanu kazauhna gayna lamna stem the kumna. Hei zam problem ai kai khou Manipur khou na nam ke hei all over India, all over world khou de hei. Kumna hei zam problem ai hen thau ta puni e. Example swna sam kang kataw tu kai kathuina zu mana kamei development matung ina thingbang taw pu ngam the, hei sw ngam the, kumna dust katup gang the. Hei kumna dust khou na patmei na dust mite twna kari khat nai e. Hei nunc na kai lang khou lam khou ni. Hei ta naina, hei twna allergy sw tat ne. Leimei nu gay Delhi kum tamei gang khou microscope khou ti zauc rom kang khou kai ga karauhna dui e. Hei kummei tei, hei kummei kari kai mun bang khou, kai lungccham bam ta kai thay ta bang tei how mak kang khou kumna source e kai tu allergy zam source e kai khou na how e twna. Hei kumna kai zam zip bammei lang, kai zam pillow, bedsheet, hei kumna taw ta tingsei gang tan the, woolen item nunc tei ni, nuh mak kang khou na check ni tan the, carpet kai khou naimei carpet, parda, dust collect sw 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 nuh bam tei ni, hei tei kaina seng katupmei kha, wash sw katup kha, sa katup ngammei nunc twna nei pa phau parana, dap parou kha, nasana bammei kang kha, hei kumna kai gay ti ken, nasana nunc bammei kang kha. Kum ta ra kaina kai gaymei kang kha dust tei sam thau kan tei kaina how tei na mak ge. Kumna kansa nunc na, suzau, maruina kai tu si de, miuna de, gayna makol e domestic de kumna, hei ka hei zam kahu kuna ken keymei ken allergy gayna sw e. Hei kumna kanei, kathum swmei khou na, mei khou. Ta mei khou ta taw hei kai khou tu Godzilla, Goodnight coil gayna phang bammei tei ni, hei ti ken gayna gay mak ge. Taw kamei na coil khat pat bammei hei taw hei. Hei na hei zam pat bammei zam mei khou hei na kakhou hei na sana allergy sw nung tu kazam trigger samei tu taw hei. Allergy khou khat form sw kari sai tu mei pung khou taw hei chemical khat nai histamine hei tei release sw kari sai tu pon chang nung tei phaching gut le twna. Hei phaching gum kang khou taw hei allergy sw tamei na nunc tu hei khou thei khou khou thau pun the. Allergy na taw na hei zam severe form sai ta asthma kanu sw hei na kazam trigger samei tei ka sw hei tei sw kari sai tu khou thau na ni. Khou tei relief sw roumei zai ban, gyan ma na hospitalize tang khou nai puni. Hei kumna hei tei prevent sw rou ni tei mei, mei khou chaksang le kai zimmei ka le tungana ti bam kha. Numei kam thu hei tei ngam kha. Ngammei sai thu kitchen tungana lou kha. Ngammei sai thu at least room le thu separate sw rou kha. Kumna hei mei khou tei hei tei gayna prevent sw ni tei the, padeih swmei khou. pollen grain. Tau hei thingbang khou na kaina mun puangmei ganv khou, ei nang chu zam kazam plant nunc na pollination sw khang twna kanu sam bam khang khou hei pat bammei hei nunc tei prevent sw khang mun puangmei ganv kanu khou garden kuay tamei lammei kanu, nasan na katin risk naimei nunc thu mun puangmei ganv kanu tei garden visit swmei less lou khang. Avoidable, nuh mak khe kum tatmei na nuh mak khe sa thu mask lou khang. Gari rauna tat lana chapa tat li sa thu school tatmei ganv kanu khou, gari rauna pa tatna lam da, avoid sw ngammei sa thu mask lou khang. Hei kummei tei prevent sw rana kansak sw nuh e. Allergy kaina thay bam dem tei hei khang tu taw pou tu cure mak ge. Only control swna lou bam de kumna allergic rhinitis sam tu one of the most common ni ha kan tei kumna nu tuang phung katumei, zip thau rap katheimei. Kumna kamei pang khou mumei gangmei ni da pigmentation swmei, hei kumna kathei tanmei ni kum especially kanu allergy swmei na nunc thay kumna zip thau rap kum sw kari thei kum ding thau rap kathei thau rei ni kummei nunc tei katina sw rap khou rap ni kanu kum zau katumei hei tei allergy zam sai lan tei kumna prevention hei tei sw mana hei twna best modality tei hei tei allergy na ei taw prevention tei ngammei kang khou na akai nunc na pu ngasak thay e. Kumna allergy zam pu nunc thu makhan makhan nai tei kazam leina zam grading ma tuang na ni hei tei thu kum tongan tongan pun the. Hei kumna allergy na thuan dou dai prana asthma gonmei lammei kan sa bammei ken gay thu asthma samei galau themei khou especially tingkum padeih bang khou asthma diagnose swmei samei gayna thuk e. Kumna trial basis swna kai nunc na inhaler kanu tina lamna kazam response ma tuang na kaina grade sw pra de. Kumna atopic march samei nai e, march sw kumna sibai nunc na march sw kumna kum kahu ta ku kumna how reymei hei nu tuang allergy rhinitis sw kai tang hei zam khou sw ra hei kumna asthma gang e 7 to 15 years gu le sa e. Kumna gay thu gaynamei na nunc thu progress sw namei nunc thu 7 years ma nunc khou gay thu improve swna progress sw mak ge. Hei khou kumna sw ngammei nunc thu kum progress sw ke kum medication zam kum support naina kum control sw de. Hei tei nai twna ke kapuipu swmei nunc na ke gayna kakhan le la thuy bam nang e. Taw hei taw kan thu gay gaymei pu nai bam dem the, kumna pam nai bam dem the, taw hei great sports personality kaina Carl Lewis kanu phou ni asthma nai patient de khou phou world zam 100 meter champion sw de, cricketer nunc phou phou ken gayna nai bam de, kanu zam sports namei hu khou hei tei inhaler use sw rana ni kum normal ei na sw zam punsi kum lung gay khang ba spend sw bam de sa pa de ni. Kumna hei zupna khang nai tei ken na tei asthma nai the kum sa ram khang puipu sw nunc na kazam hope pra crush sw de ni kana nu par ke samei zam lungning naimei gay nai kumna asthma samei la khang anu muang kumna pa kum ping e twna ni puipu nunc zam reaction how bung twna hei kumna nu kam hei sa ti ken pakhan na nge hei mei punsi re life le compatible swmei leina de ni kumna life le compatible swmei leina cancer kummei na mak ge kumna pakhan na nge. Chan ku hak the kumna mathang khou hei na, na nunc guay khang hei tingkum azuh phauhmei nunc khou hei supplement ti khang ni kage nai bo, tabui tabui supplement ti khang nai bo, kumna ataw hei pharmacy khou ta ngal ki calcium lu, iron lu na ni doctor ta tana mana kum sw bammei hei gay dai si dai samei tei ni salou. Mei tawmei question tei tu gayna common sw kummei question tei ta parents na thang khou tu kummei question tei. Taw hei kai zam guideline taw hei Indian Academy of Pediatrics zam guideline ma tuang na kai zam supplement nunc samei polopmei na nunc khang kaina tii bammei hei vitamin D kati e. Vitamin D kati e kumna baihmei nunc luna taw hei immunization schedule ma tuang na kara ai sa kumna boost ku kumna howna vitamin A ki kum ti tan tan bam de. Kasa nunc na vitamin C tiimei nai e. Hei tei na mana baihmei nunc regularly tii mak ge. Taw hei anoumei zam anemia muk India zam scheme zam ma tuang na taw hei bu charuk na khou na iron supplement tiimei zam khat program khou takei bam e. Hei zam ma tuang na iron supplement swmei nai e. Hei na mana baihmei nunc thu tu zang chuina tu bammei sai thu kazam diet khou tei phang chuina phang bammei sai thu guinow dui zang bammei sai thu kazam diet khou tei green vegetable kazauh kari sai thu hei kumna protein zam saruk zam taw hei meat le dal kanu tei phang tow kari sai thu supplement tii khang kage mak ge. Bu tangmei na nunc preterm samei tu kaina bu tangmei hei kaina 37 completed weeks hei kaina hei zam kahu tangmei nunc more so 34, 35 weeks puammei na nunc kanu nunc kam thu kazam kapui khou na Nasan na khou transfer sw numei last trimester gay ta sw tuang thu. Hei zam saruk tei phangtowmei na nunc nunc tei calcium le phosphorus kazauhmei. Kumna iron le hospital khou discharge sw mak khou tei supplement swna di e. Hei tei na mana baihmei term puammei na nunc ai taw sa kamei nunc tei kazam dai khou phang chuina phang bammei sei thu supplement extra ti kake nai thuy mak ge. Taw thanlou kamei tei pharmacy khou tatna calcium kanu tablet kanu luna titu bammei tei gay ni si ne hei tei ni salou. Kazam diet khou ta phang chuina phang bammei sei thu nasan na rui kena picky eater swmei sei thu diet khatna khou fix swna tumei sei thu variety kamei na expose swna kaganv kaganv seasonal vegetable tu thay sei thu vegetable, heikumna fruits taw samei na e, nasan na khat luna 1 cup of fruits and at least 2 cups of vegetable every day ni. Hei zam chang tu ngam kari sei thu heikumna guinow dui or kazam cereal products like curd kanu kummei ni, heikum nunc tei cheese kanu panu tei hei nunc tei tu de thu kumna kha zan tu pari sei thu extra ti khang kage mak ge. Mathang ta kei damei swna puipu swmei guay khang ni nutrition guidelines hei kasek salou o, kumna leki nang ruina alau puipu nunc guay khang tips and advice tiilou nimei nai sa tiilou. Nutrition guidelines samei thu extra tu tawna polapmei na gang na thu kapui nowdui khou na tungana gayna tithuai khang ge mak ge. 0 to 6 months pou thu kapui nowdui na de. Khou na extra khan ti mak ge, 6 months tang kari sai thu kaina weaning samei tei. Khou weaning khou kai kazauh namei kai kaganv kaganv zam lou chu kahu panmei san thu taw kaina usually ti bammei rice namei sai ra dal ni taw kan tu ready made ke gayna gang bam the. Hei khou hei tu depending on kazam financial zam situation ma tuang in the. Namei sai ra usually rice, dal gay crush swmei tei ni. Hei tei titu thau rana kum khou tei digestion ngum ngam kari sai tu gi kummei ni. Kati kati na haphow rana kum swmei tei kai zam generally basic diet khou kai balance diet khou nai bammei carbohydrate. Carbohydrate khou na kaina gay kazam bammei source nunc tei kai nap nai the, kai zam ei alu nai the, kumna bread kanu nai the. Kanei swmei khou protein zam source nunc taw hawai nunc, legumes nunc samei tei ni, hei nunc ka nai the, heikumna ruidui khou white ni, egg white tei hei tei ka nai the, kumna khazan nai the, hei nunc tei na protein zam source nunc tei gaymei tei, kumna meipung khang fat kan darkar nai e. Heikumna na fat zam saruk twna kaina na taw e ghee, butter kanu kum nunc khou na supplement ti o na kum kai advice tan tan e. Carbohydrate na maximum kanu na 60 to 70% kai na kha zam darkar naimei calorie e. Carbohydrate khou na gang ni tei me. Kumna next 20 to 30 rui na lou sw khou na protein na gang puni. Little amount fat khou na ni, remaining tei na khou gang puni e. Parents swna taw e, naumei zam line khou mi sai ser tu taw e, advice parents nunc khou swna tii nimei thu, na, nau rap kari sai thu, numei kam self treatment lum swrou reu, pharmacy khou gayna rely swna swmei tei swrou reu. Kumna kum nau kari sai thu, kazam last advice ma tuang ina, na sana thu, kazam thu dai bam dem de kumna pu thamei kamei kai nunc thu, pediatrician kha swna, kazam dose weight ma tuang ina ta le twna, heikumna weight na sana thu kum dai tan tan bam dem de kumna, bu 6 hu khou tha kamei dose na kazam bu 6 tang khou thu, kazam dose chana khang na kumna, kazam weight ma tuang ina, kazam dengkum ma tuang ina dose khena gang puni kumna, num kam nau kari sai thu, besides kaina first aid tiiloumei na, ai kara sa kamei paracetamol na ni, baihmei thu narana self medication swrou reu, kum nearest health centre khou tei visit swna ni, kum treat swrou, preferably taw thu hospital hei zumna kam tei kacham kacham pediatrician khat thu, gay thu kum posting bam khou tuang the, kum pediatrician bam ma tei keng kai zam registered medical practitioner khat thu kum bam tan ta pin de khou tei kum consult swna pu tharou o. Kumna pharmacy khou talap kum fever khou sw kari sai thu paracetamol khat le antibiotic samei zam concept tei thu hei tei la palou o. Fever kam hei zumei na ram chu antibiotic darkar mak ge. Ai samei tei tei khurumei 90% thu virus na de, virus khou antibiotic darkar mak ge. Hei tei na ai re-emphasize lou da me. Tau dai thau bammei na khou, nau tatmei leina hei tabui tabui leina tha twmei ta ni salou. Atau hei, tau winter season the, tau winter season zam tau hei, nau tanmei leina, tau hei number one, tau hei, kara sa kamei flu tu the, tau hei next ka tau hei, tau viral fever de, tiki kum da, khat le da gastroenteritis, tau hei, kaina chu gang nung tau hei, gokmei re, bamei, kaina common sw e tau hei, especially nimei kang khou, hei kanei the, kumna, kathumh swmei khou na, nukuan zam infection sw tan e, padeih swmei khou skin infection na sana khou ni, hei di sw tan e, hei kumna, khurumei zam complication takra sakmei tau allergy ni, hei tu ever increasing sw tuang tu katup the, nu tuang phunmei, kanu tuang zei keimei ni, hei kumna, kara zam tips and advice khou tei, kara khat sa kalou kummei tei, nu tuang phun ni lammei twna, gayna, blow swmei lammei ni, tisw rau re, kumna, nuka khokmei ni, hei tei gayna common swmei ni, kumna, hei kanei tu, tisw rau mak khang kapui kapu swmei nunc na, na sana khou hei tei zau hei tei the. Mathangc ta kei damei swna tau hei pui galau guay ni nai the, pui senior swna pui swmei ni nai e, ti hou kum sin thu thay makmei azuh ni nai bam khwan e. Breastfeeding swmei na nunc le, swmei na nunc hei ni, swmei le sw makmei na nunc hei tabui khetnamei nai bo, tini salou tu. Breastfeeding tu na kakhang swna tu maru chuimei, tu diet tu breast milk tei kapui zam nau na mana baihmei khatna pou tii mak khang hei tei de kai nunc na, newborn mother khou anu guayna advice tii bammei hei. Heikumna sansimei kasa nunc kum pangam mana condition kasa naina zang ngam makmei or adopted kanu kummei sw kummei na nunc khou tu upai bamna tiimei nuhmei bam khou tu, tiimei ganv khou kaina advice sw nimei sam tu nearest pui zam lou sw rei manamei sai sa tu artificial tau tu gayna, gay gaymei ke gayna gang bam the. Only thing is common de na the. Kapta ka common de. Phay sat na phay school ba kum gang tang gang tung tu. Hei tei affordability zam issue khat nai the kazam khenamei khou samei tei. Kumna pui, tantamei gam family khat khang tu hei e big burden khat de, kumna burden daimei khat de, kazam lower substitute sw gam kang thu, kazam digestion zam problem khou, kazam thuan dou brain zam lam sw khou growth khou, heikummei katana changes kasa, ganvmei kasa thu nai puni. Heikumna bottle feeding swmei na nunc le, usually dai tu dai gay e, kanu guayna nuai tu nuai hen e, hei khou, kanu nunc na nau hen, nau tan hen e, maruna especially tau e, kazam feeding zam method khou tei lan ni. Usually bottle tei boil sw sw ni sw roumei kang khou, more so kazam nipple khou tei kaina hand washing sw sw ni swmei kang khou, ta katummei na, na sana kap bam the twna kum phuna, tau e bottle kasemei hu khou, ngui ban e, wash sw rei ni tem de, hei tang kasem ni tem de, na sana katummei kap bam the twna katummei na sw na lung khou, phung kummei ban na tau kara nipple khou tei silouna, na sana nipple khou na tim kari sai tu infection swna, diarrhea swmei zam chance e, kaina katup hen le. Kumna bottle zangmei na nunc na allergy zam condition ke katup hen le. Heikumna thuan dou daina asthma swmei zam risk keng kau e. Heikumna daina diabetes swmei zam risk keng kamei na, now zangmei na re compare swmei kang diabetes kanu zam risk keng kanu guayna kau hen le. Heikummei zam studies hei tu establish swna nai bammei pon the. Mathangc khou ruina puipu nunc guay hei stubborn swmei puipu guay ni thingna khwan the doctor ni ni kumna recommend swloumei vaccine or treatment hei swzi e kanu refuse sw sai ta doctor hei, hei tuang situation hei tukum handle sw tuang tha ni salou. Hei e, kaina relevant swmei question e hei e. Swmei na e, sangayna, kai za khou tu kummei tu kaina tu thing thing na mak ge. Tau e certain, zu khou religion group khou na e, kanu nunc tu, hei tei kap le kanu guay zam religion zam against e sam pun nai e. Hei tei tu sangaymei swna kai za khou tu lau tu lau e kummei tu thing na mak ge khou. In case kummei swmei naimei nunc tei nai za ra akai nunc na doctor ka sw rana kanu guay tei kazam vaccine zam kanamei tei kakhou ti sa ru rei puni e. Hei zam thei tamei tang khou kazam concern kamei na tabui maram khou kamei na pu kap zi tem cho. Tabui zam pingmei nai bo, na zam tabui doubt nai bo. Hei tei doubt clarification swmei kaina maru e. Pu kap mana lam zu takari sai tu thuan dou daimei kang khou thei khou kakhang tabui disadvantage gang puni bo. Kakhang tabui maanmei gang puni bo. Puipu khang ke tabui gatmei nai puni bo samei tei hei ti ken an guayna emphasize sw khang, lam zu khang ti rou e. Heikumna vaccine nuhmei kam tu free de. Heikumna taw hei free katuang tu kumna pisa zam burden ke mak khe ni kumna kapuipu swmei khou lam chu financial zam burden ta sw mak mak khe. Hei zam kanap ke tirou pu the kumna kazam maths kazam masei nunc na hei pu kau kari sai tu brain gaymei hei kum sw e kapung kazang zay lamei samei zam heikummei zam incidence tu very, very, very rare de. Asei bau e. Aina pediatric khou tam mei service swna mei RIMS khou bam bammei hei 2016 na bam bam de taw bau tu gayna heikummei zam vaccine zam incidence hei akharakna muna taw bau thingnamei twna hei samei tu hei zam chances hei kai gayna rare de sa pra. Taw hei tho kamei di ken treat swna gay ta kadei lam khan mu thu dukmei sw mak ge twna ni. Kumna vaccine hei gayna safe sw de. Heikumna nasanna khang killer disease charuk nai e hei tei kumna prevent swmei leina khat le free of cost khou twna ni. Heikum sw rana kai nunc na kanu zam thinking tei change sw khang kanu na hou nai. Vaccine zam continue sw kai rana karamei zam bu kha makhai, bu nei makhai, bu thum makhai katang khou tho gang danmei vaccine lana usually kai government zam matung ina tho direct bu school khou how pin the. Hei khou IAP zam matung ina tho bu charuk khou flu zam vaccine nai e taw kara samei kara khuru tanmei nang sw nunc de ni. Hei nunc zam bu charuk khou khat nai e, hei tang khou bu sanei khou nai e, bu chaku khou na taw hei measles le rubella le kapin the, Japanese encephalitis, heikumna extra swna taw hei kara sa kamei typhoid zam vaccine ni. Kumna typhoid tu nasanna nunc now tan de kumna typhoid vaccine tu nuh mak khang kum kap khang twna kum advice sw e. Hei katang khou na vitamin A le bu chaku khou kapin the, hei tang khou na gang danmei na tingkum khat khou how ta pin the, tingkum khat khou na taw ka damei na hepatitis A twna. Taw hepatitis A samei nasanna nunc khou sw tan e hei rui na maruina dui phomei kanu zanglou khou na swmei karik khat le hei na jaundice swna lamna swmei tei hei tei ngak thu panuhmei zam vaccine na hei na hepatitis A hei di ken kaman ken gayna kum thuy twna mak ge, nowmei tei consider sw za do hei di tu kap khang twna hei tu recommend hei zumna kum sw e. Hei katang khou na bu kha makhai, tingkum kha makhai zam 15 to 16 month leng ge khou vaccine extra kasa nai de re, chicken pox ni. Kumna chicken pox tu kaina maran mak lana kum thay marana school taloumei kang khou bai khou leina na lamna swmei tei hei tei ken nungaimei kumna chicken pox ken nuh mak khang government na tii mak ge hei tei tu kap khang hei tei ken ni. Kum kage na hei tei ken tii kap parou ni tem the. Kum baihmei tu kum more or less kum government khou kum phang ta du ngam the kumna taw hei extra vaccine hei padeih pungu tei thu puipu nunc tei aina advice sw nimei thu kum tii kap parou o ngammei sei thu twna ni hei khana suggest swmei. Mathang ta kaimei swna doctor ta thalou nimei hei, doctor hei as a pediatrician sw gangmei hei ni 15 to 16 years hei gang tang the kumna nang tuang experience tei ni salou bo. Pediatric ai RIMS khou ai gang bammei first khou 2007 zam February khou na kum taanv how bam dem the. Kum swrana kum taanv zutna kum cham zutna kum ta kai katuang thu kum more or less kum night duty tingkum ruh hei na ta kum sw gangna sw bam dem the. Kumna assistant professor kutamei tang khou na rei kum night duty sw dang dem the. Lila ke lila e, nung ke nungai e, pediatric every college, every hospital tamei gang khou masei ta kum lou tan dan pin de, kumna workload ta katina kum gei tan dan de, kabam khou thuina hei khou, ai kara sa kumna na sana ta kum nguimei khat nai twna kum friendly swna kanu guay thei, swna kakiu thay ni kumna fake sw thaymei tei ni kanu guay nau thiammei ma kanu swmei na mei tu kanu na swmei nunc kam genuine lana di twna ni kum tuang tu kamei na kapna ningai swna sw bam ze kapum nungai ta mak nei samei kum, hei kummei zam tei understand sw rana kum sw tuang tu ni lilamei edu nai nai the kum sw di ken mei zam duty tei kumna kha kha zam swmei naumei tei tikuak bammei twna zam reward the twna ni hei zam khat lana kum taanc kai bammei tei department khou tu masei hei kum laumei tei taw hei anu zam hospital khou taw sw bammei nau zauhmei na namei anu guay sw bammei anu guayna oja zam taanv kin sw bam nam de MBBS student nunc di ke anu guayna lairik ta bam dem de, post graduate training nunc di ke anu guayna guide sw bam dem de. Hei kumna duty tamei ganv khou round tamei nunc na mana taw e, undergraduate nunc taw e, clinical class na khang bammei nunc tei, kanu guay ti ken, anu guayna train sw bam dem de, na san naumei nunc nei tukum e, zauc puni bo, tukumna sw puni bo, tukumna handle sw puni bo, tukumna parents nunc tukum counselling sw puni bo, heikum nunc sa nunc kam ti ken deal sw bam dem de, kumna lecture class ken anu guayna kum la bam dem de taw e, cham bammei MBBS student nunc khang ke kum weekly khou kum class kanei kathumh ta kum la tan tan bam de, kanu guay nunc taw sw bammei nunc tei. Heikumna department khou tan bammei post graduate trainee nunc ti ken, kanu zam academic activities hapta khou three to four times tum sw tan tan de, kanu zam 1 to 1.5 hour class tei. Anu guayna kum kazauhna kum sw bam dem de, kumna more or less sa khou sai ta kum busy swna kum bam bam tan tan na nungaimei khat de. Kabang ta keimei swna doctor ruina RIMS khou hei tuang line of interest sub speciality lam khou ni, khudung chamei la nuhmei azuh naimei tini kum salou. Ai, 2019 khou Kolkata zam Rabindranath Tagore Institute of Cardiac Science khou pediatric cardiology zam observership khat swna almost 1 year tu aina training talou kare. Covid zam nai katum thu Covid zam restriction tei heina gang khou na 1 year zam tu complete swmei tu gang gang the kumna ai thau hei RIMS khou pediatric cardiology division aina kum head swna nang su in charge swna aina phungc dem e kumna na sana zam heart zam related nunc kam thu RIMS khou thu aina kum zauc dem the. Kumna Friday pum pediatric cardiology OPD swna ken kum department na khang kum tiirouna kum ai kum zauc kai bam dem e kumna RBSK zam Government of India zam central government zam scheme matuang ina ken taw ai RIMS khou open heart surgery ken sw bam dem the. Ataw phou patient ganlu hena operate sw kate free of cost, pisa kana bou ting marana. Taw ai umlong sw khou baihmei private hospital nunc khou advertise na free sw puni lam puni sam de chap chamei free na mak ge. Bammei man ni, tabui man ni, kasa ta kum la tan dang kate twna kanu zam pocket khou na 80 to 1 lakh, 1.5 lakh ta kum spend tan tan de kanu na government zam CMHT hei hei sw ti ken. Hei khou RIMS khou ta tawmei RBSK zam scheme matuang ina pura free of cost tei kumna kai zauc bammei nunc, kai viewer nunc tei ai khou na sarou nimei nunc thu kumna zaucmei nunc tei ken hei heart zam leina naumei namei naimei nunc tei tei hei zam laka ngai spread swrou o. RIMS khou hei zam la zaucmei zam free swna zauc bam e. Kumna hei zam screen sw khang ai zam OPD Friday lakhon khang school khou na khang kha kum dungc tan tan e. Kumna kummei heart zam nai chai thu kum RIMS pa kum duc ganglou o. Kumna treatment nunc lam nunc kan darkar nai matuang ina kai nang advice kum swrou pun de. Especially taw ai private khou hospital khou nang operate khat swmei sam khang khou heart zam khou minimum 2 to 3 lakhs ta kum gu bam dem de. Kumna RIMS khou thu hei zam operation khou nunc kummei thu free of cost de. Viewers guay nunc ta taw tithaymei doctor ruina sa kanmei tei kage naipui thei RIMS khou hei tatlouna mei tuang khudung chamei hei laalou khang tithaymei tuang e. Taw hei doctor ruina na nunc khang puipu khang kage naimei guay hei mathang mathang swna sa chui hakna salou kan the kumna khamliangmei swna, ataw MBBS thana bammei, try swna bammei hamhmei thei students nunc guay khang ni chamkeina bammei students nunc guay khang advice and tips, study tips kummei ni kasek tiilou nimei nai the ta salou pu tho. MBBS aspirant nunc khou aina tinimei advice thu prioritize sw na zam timing tei preparation sw mu tuang na coaching maru e, coaching kachang thu maru e mei narana self learning sw mu tei heina maru e ne. Usually kaina division padeih khou kaina judge sw puni e kai lam sw MBBS zam exam hei physics, chemistry heikumna biology zam kanei de botany, zoology sw nung khai puni e kumna mark hei 50% na biology khou nai e kumna biology khou emphasis ti keimei rou o. Heikumna anything ni tai swmei kang khou mark tai swmei kang kan physics, chemistry hei zam mark khang chang thu biology zam mark twna priority ti hei puni kumna biology khou botany le zoology khou tei emphasis ti keimei rou o. Heikumna na zam discipline sw dem de, routine khat fix sw ni dem de, pamei zam kaganv taw exam na kari sai thu at least zan ni khat khou 12 to 14 hours tu ni, na zam baihmei zam timing tei kazauh marana 12 to 14 hours tu dedicate sw khang sw o, discipline sw dem de, kumna justice sw dem de, hei zu mei na nang physics khou kan, chemistry kan, kumna botany, zoology kanei mei nang kan, justice sw dem de, repeated learning, pa kare twna, talou nuh mak ge, revision gang drana, tat dammei ta. Heikumna previous year zam question paper nunc, hei tei gayna maru e, kumna last 5, 10 years zam question pattern ta zauc tei, more or less kum repetition tei gayna gang katuang de. Heikumna hei zam exact topic tu gang par ge, hei khou hei zam related, hei zam around nunc question tei kum gang katuang e, kumna last 5, 10 years zam question paper tei gayna maru e. Heikumna attempt swmei ganv khou tei first run through, first hei zukna cross rui ngam o. Question khatna khou unnecessary time gayna kan demand nuh mak ge. Kumna run through sw rana khou tei gang dam ka khou nang sure swmei nunc tei tick sw rey ra khamna second round khou gang dam ka khou tei, hei kazam doubt naimei nunc tei plus minus hei tei matung ina accordingly adjust sw o. Kumna once correct sw kari sai tu, taw tu pattern change sw khou tei, taw zam latest tu kum khou thay mak ge khou, nuhmei kam sure swmei nunc tei attempt sw rey kha. Kumna doubt naimei nunc tei revisit khou gang na kha. Kumna last khou round mop up swmei ta, hei zukna tabui tabui ka bo, tabui swmei sam ta ni, hei di kan nai dem de kumna exam mock test gayna sw khou tu po, taw tu mock test tei taw hei coaching center gay nai tuang thu, Sunday, Sunday pum swmei gayna nai tei kumna mock test nuhmei kam, kazauh o mock test e. Thuanc ku hak the, doctor ruina kage naimei students guay khang ni sa chuina salou ka the, kumna tuang kaganv tin kamei kaganv tei ni, rey palouna asei Chung and Chungs tuang studio khou guangloumei khang tei ni daina thuanc ku dat kaluai pi tuang the. Thuanc ku the, it's my privilege. Thank you, thank you. Chung and Chungs Television zauna bammei guay ta daina thuanc ku the, kumna asei tuang special interview thu how khou rui ngalou the, mathang khou ni guest gay gay kamei azu phungna guang dat puni, asei tuang swna thu manggay kadi e.